gi no teeth. And dentist. Yeah, dentist and everything. No, I'm not dentist. I have teeth already. Get some nice, pretty white. But her teeth is here. Just get out of my teeth. I have my teeth inside, you know, James. Just get out of my mouth. No, my teeth. No, no, no. No, my teeth, but I, let me tell you. Take out teeth and put in teeth, I want everything. 'Cause when you put in the teeth, they are going to take out teeth. So the teeth and put it in and show dem seh yuh have teeth. Show dem seh yuh have teeth. When it scare dem, oh God. Put in the teeth. No. Put in the teeth. Do a lot. And show dem seh yuh have teeth. No, sir. Put in the teeth, mommy. No teeth. They don't show this internet seh yuh have teeth. You go eat your eat something. It scare me, the vibe. The funny scare me. But think that I can transform you. I can transform you. You have teeth? You like it? Ah! Sometimes you feel better. You can't just wear it every day, so. Why? Sometimes you feel uncomfortable. You know dem wear it? Yeah. A 33,000 fi my pair of teeth.